We. Bora thimu ya tia botige no cangiri. Aboke na thimu ya. Ani ho bare ri. Hiyo ni moja. Mbili. Oh, ginjaga tawa na korogere. Neme kumete. Gasket. Ana resi ni. Oh, how? Ona ri. Mahaga. Hey. Moja. Tumia yote. Hii haha kosa hakataka. Takati ni ho hapi. Hutio ne ha. Kama takati ha. Ano ha ni ho do kore. Ni ho ro gutira. Huyo tai kimera maitho se. Kwa ni konyoko. Hii na macho. Amenya gari ehoretie maita matatu mena yo. Uko hiwa. Haha muno na. Guna ka gasket karata dito. Man. Kai. Nona horo sisi ya mai. Ha mwaki ro koragwo haha ngera mai. Hiyo najua tu. Kama hata horo mai mai pisto nini? Moa. Ile sinema. No ere ha. Mai mama haiguru kane ko. Ya furu meraru manega dio kawaida. Wewe ni naru manega tu. Tai. Yen. Toyota ni gari je. Mai ni kunyanywa mai. Mai rame yakole mara. Gune gune tarame. Mai rame yakole mara. Awe kire kanyu. Oguo rorio ni gune. Ni matirakihira go. Nyua mai dramu ni sa. Mai rame yakole mara. Nona no hatha histori ke kumigirira. No nginya no rugo yetu. Bumper ehutie thi. Igari kareo. Iyo mai. Umekire mai. Ha utekorwo ari ona mu 5 dramu iguru. Ndio gwa kira gasket. Kai. Thank you. Ona. Kile gine ko na allowance yake ya. Ya hauge katini. Abatia no egi. No, kone uirwe ira itire segere. Abatia rogo. Kone uirwe itire ri niguo ngithukia ri. No to ti uirwe ni mai. Ngiti na bara. Abatia. Alo. Ati? Sokia de hanini. Gai. Uno uira kwa mada. Asa. Oh, dagia keje kirosi ya. Mada sore da ke Moro gotani ko mukatene. Ona ni waigwo gui, ugo na yuka wone. Indira igwo maroiga, jami yani ate. Alika mai pisto ndio. Itima iranyuire. Ya? Ni gaka. Dagi kana dohora. Kaida kura atia. Weidi akora dathi kuhora. Edi. Esi ni kama ge. Yeye gari. Kama taide. Na mos. Aha. Takati ni homo. Na katakate ni gomo. Tena pati ile no. Ele que pati ke kire ne krakina. Ehana ya ke idiri. Kaya tu